Улхура, Мяхӏячкъала. Гьамувахънан хайрар ишри, радио яхъ пехъурайи хӏурматлу дустар. Эфири Дагъустан ГТРК-ин табасаранчанли инди ахиримжи хабрар а. Пультунахъа ирсес режиссёр Минаханум Мамаева, микрофондихъ Селимат Гюлмехӏамедова ву. Гьаму йигъари Дагъустандин хӏукуматдин председатель Артём Здуновди республикаин тикилишчивалин комплексдин вакиларихъди совещание кӏули гъубхну. Духӏяъ региондин главайихъ архитектураин ва шагьрин тикилишчивалин месэлйирин совет яратмиш апӏан тешкиллувалин месэлйир хӏялгъапӏнийи. Думу серенжем ачмиш апӏури Артём Здуновди цӏийи структура дуьзмиш апӏувал гъейин йигъас лазим ву кӏури мялум гъапӏну. Хъагӏацира духӏяъ Дагъустан Республикайи архитектура ва шагьрин тикилишчивалин артмишвалин терефар улупурайи теклифар кӏулиз адагъбан комиссияин состав дуьзмиш апӏахъди алакъалу вуйи месэлйиризра гъелигнийи. Премьер-министри къайд апӏганци, регионди шагьрин тикилишчивалин ляхнар къайдайи кипували, республикаин агьалийриз рягьат шараитар яратмиш апӏуз мумкинвал хьиди. Гюрюшдин сяргьятариди Мяхӏячкъала шагьри гьаятар ва жаматлугъ лицурайи йифяр къайдайи кипувалин ляхин кӏулиз адаббан, республикаин меркезди айи культураин ирснан объектар гӏурхпан уьлчиризра гъелигнийи. Думу совещание вахтназ вуди Дагъустан Республикаин правительствоин председателин заместитель Гасан Идрисовди, вахтназ вуди Мяхӏячкъала шагьрин главаин вазифйир тамам апӏурайи Абусупиян Гасановди, Дагъустан Республикаин ЖКХ-ин ва тикилишчивалин министр Малик Баглиевди ва жарадари иштираквал гъапӏнийи. Гьаму йигъари Дагъустандин Огни шагьрин администрацияин аппаратдин совещание кӏули гъубшну. Духӏяъ Огни шагьрин администрацияин экономикаин отделин 2016 йисандин ляхнин гьакъ-гьисабнахъ ва 2018 йисандин гьялдапӏнукуни месэлйирихъ пехънийи. Думу совещание «Город Дагестанские Огни» шагьрин округдин администрацияин главаин заместитель Набигулла Магомедовдин регьберваликди кӏули гъубшнийи ва духӏяъ тешкилатарин, шагьрин учрежденийрин руководителари, хъагӏацира ведомствийрин ва гъуллугъарин отделари иштираквал гъапӏнийи. Совещание «Дагестан Стеклотара» ООО-ин технический директор Владислав Баязовдиз шагьрин гьюрматлу ватанагьли тюр тувувал мубарак апӏинди ачмиш гъапӏнийи. Экономикаин отделин начальникдин заместитель Самира Магомедовайи чан удучӏну улхпаъ къайд апӏну фицики чан ляхнин сяргьятариди экономикаин отдели шагьрин ва администрацияин вари структурйирин подразделенийрихъди вуйи гьяракатар тамам апӏура, шагьрин округдин бюджетдиз гъюрайи налогарин ва налогарин даругъазанжарин кьадар 2016 йисан 1,48 процент, хъа 2016 йисан 102,46 процент тевра. Экономикаин отделин налогарин инспекцияйихъди гъахурайи ляхнин дережа гъубшу йисахьти тевган рябкьури-рябкьури задубхьна. Чан докладдин ахири Самира Магомедовайи 2018 йисандин асас месэлйирихъди таниш гъапӏну. Дагъустанди гъулан мяишатдин сурсатнан гьасиллувалин кьадар гьаму йисандин саппи квартали гъубшу йисандин улуппарихьти тевган 1 процентдин задубхьна. Дагестанстатдин пресс-гъуллугъариан РИА Дагъустандиз туврайи хабрариинди, вари республикайи гъулан мяишатдин сурсат 8 миллиардна юкьуд 112 миллион манатдин кьадарнади гьасилдапӏна. Хъамалдарвалин циркили чӏиви гъагъниинди гьасилдапӏнайи йикун кьадар 0,2 процентдин задубхьна, 7 миллионна 195 агъзур тонди инакьан, ник 1,6 процент, 2 миллионна 289 агъзур тонди инакьан, муртир 0,1 процент, 7 миллионна 461 агъзур инакьан. Мяхӏячкъала шагьри азад кичӏигбариан вуйи Европаин чемпионатдин ракнарин улихъ 21-22 апрелин йигъари чӏат гьазур апӏру хурагарин фестиваль кӏули гъябгъиди. Дидкан хабар мялуматарин агентствойиз серенжемдин тешкилатари тувнийи. Оргкомитетди къайд апӏурайганси, дуфнайи хялариз ва меркездин халкьариз дюньяин халкьарин ицци хурагариз тӏягӏям апӏуз мастер-классари иштирак гьуз, музыкаин коллективари чпин сесниинди апӏурайи мяълийрихъ пехъуз мумкинвал тувди. Думу фестиваль шагьрин гъулан мяишатдин ярмаркаин сяргьятариди кӏули гъябгъиди. гьахъиди. Думу ярмарка 20-пи апрелилан 26-пи апрелискъан «Зелёное яблоко» супермаркетдин бага хьайи йифяриин гьатӀарциди. Гьаму адреснаа: Расул Гьамзатовдин проспект, 46. Ярмаркайин асас метлеб масу гъадагъурайдариз кьимат исапӀувал ва шейэр дивру йиф таъминапӀувал ву. Ярмаркайиз Дагъустандин шей гьасилапӀрударин гъулан мяишатдин сурсатнан вари жюрйир адагъиди. Мяхӏячкъалайин агьалийрихьан ва меркездиз дуфнайи хяларихьан ярмаркай бистӏнин мейвейир, йимишар, йик, пейэр, балугъ, никӏтӏин сурсатар, йикӏ ва жара сурсатар базарин кьиматарилан исина гъадагъуз хьиди. Ахиримжи хабрар тувну кудукӏунча.